Hola miotas, bienvenidos a mi canal. En mi primer video, reaccionaré a los sonidos de los dinosaurios según la ciencia XD. Muy bien, empecemos. Estamos duros. Estamos duros. Jejeje, eso no era. Bueno, empecemos con el Velociraptor. A ver, no se oye tan mal, aunque me hubiera gustado que tomara sonidos de otras aves como la cucaburra o el arrendajo azul. Pasemos con el siguiente dinosaurio. Este sí me hizo reír hasta orinarme XD. El sonido que utilizan parece ser de una especie de urraca. Le doy un 8 de 10. Pasemos con el siguiente dinosaurio. A ver, ¿qué carajo fue eso? Pareciera como si fusionaras a una gallina con una moto XD. Le doy un 6 de 10, solo por hacerme asustar. Bueno, pasemos con el Triceratops. ¿Soy yo? ¿O sonó como si mi tío saliera de cagar en el baño XD? Le doy una puntuación de 7 de 10, y por último tenemos al espinosaurio. ¡Ah, qué miedo! Me parece que el que estuvo grabando este sonido tuvo la brillante idea de contratar a un perro porque le salía más barato. Habría quedado mejor un sonido semejante al cocodrilo o a las garzas, teniendo en cuenta su papel en el ecosistema. Bueno, eso fue todo. Compartan, suscríbanse y comenten, gracias por su atención. Voy a enviar saludos a Utahraptor de Predatorius, la bitácora de Da Vinci, Ceratosaurus de Atrocius 122, Arpía Harpilla, Ian Alejandro Yáñez Gómez, Roxana Miranda, Jurassic Spider, Hixiangornis orientalis, Dinoviñetas Jaskel Spinosaurus, Jixiangornis orientalis, Titanicillaraptor chilensis, Señor Godzilla Gonzalo 008. Hasta aquí me despido, bye.